Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Anggraini Pramudianti. Di video kali ini, saya akan membuat tutorial konektor masker yang sangat mudah, cepat cara membuatnya, dan hasilnya cantik seperti ini. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya. Kita simak videonya. Selamat menonton. Caranya, pertama, buat dulu slip knot dari sini. Lalu buat 4 rantai. 1, 2, 3, 4. Lalu buat single crochet di lubang rantai yang kedua. Satu single crochet di lubang yang sebelahnya juga, satu single crochet. Kemudian di lubang yang terakhir, di sini isi 3 single crochet. Satu, 2, 3. Lalu buat 1 rantai. Lalu putar. Buat single crochet di lubang ini. 2 kali. 1 di lubang sebelahnya juga. 1 single crochet. Lalu di lubang yang sebelahnya isi 3 kali single crochet. 1, 2, 3. Lalu 1 rantai, putar, buat 2 kali single crochet sini. 1, 2. Di lubang yang ketiga isi 3 single crochet. 1, 2, 3. Lalu 1 rantai, putar. Langkahnya sama.
ulangi langkah yang sama sampai dengan panjang konektor masker yang kalian inginkan. Jadi, saya sudah buat 17 cm. Terakhir, tinggal slip stitch saja. Lalu potong dan pasang kancing di kedua sisinya. Sudah selesai pasang kancing. Seperti ini hasilnya. Sangat mudah cara membuatnya dan cepat selesai. Semoga kalian suka dengan video saya dan mudah untuk mempraktekannya. Terima kasih sudah menonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.